Aruba nos cobertura di IMEX Conference aki na Las Vegas ta termina despues cu ultimo 3 dianan aki diferente vendors nan, diferente companianan di Aruba a logra di reuni cu varios gruponan cu ta interesa pa asina aki bin nos isla di Aruba. Naturalmente nos a conversa hopi cu The Palm Tours y The Palm DMC pa asina aki nos sigui di cerca na tur e trabounan cu ta sucede patras di cortina pa asina sigura cu Aruba ta haya e diferente negoshinan di gruponan pa e siguiente añanan. Na final di e conferencia nos a conversa cu Chantal Baker, kende ta director di departamento di grupo di The Palm Tours, pa conta nos con a bay durante e dianan aki y si nan ta satisfecho cu locual cu ta e resultadonan cu nan a logra. Mi por bisa cu mi ta super super contento cu el a bay. Nos a connect cu hopi clientenan, clientenan cu ta nobo, clientenan cu conoce nos caba, cu conoce Aruba of kier conoce Aruba. Clientenan cu a ripara cu nos tin hotel nobo ta yega, tin actividad, oportunidadnan nobo. Dus hopi positivo en general. Mi ta bay cas hopi contento. E frequently asked question. Bon, si mi ta papia di The Palm Tours, ora mi ta bisa cu nos tin nos mes ekiponan, esey ta more shocking cu question. Nan tambe, "Oh wow, you have everything." Paso en general, nos DMC nan ta busca third parties, pero nos tin tur cos pa nan den un location. Dus esey ta un beneficio cu nan ta echt ta hopi contento cu ne. Si, tremendo. Y nan tambe nos hay hopi bon leads cu bin bishita nos y no solamente e leads di clientenan cu ta bin, pero tambe cu otro DMC nan pa nos crea un relacion mas fuerte cu nan. Nos tin, por ehempel, nos tin un grupo cu ta bay bin otro aña y nan ta buscando un otro destination pa 2027 y nos a connect cu un di DMC nan via Host Global. Asina, nos por duna un calidad tambe. Dus no ta solamente loke nan ta bay pasa aki na Aruba cu nos, pero tambe despues cu nos yuda nan. Dus esey ta great. Well, bo, en realidad, bo tin gruponan ta bin berdad, nan kier 20, 25, 26, 27 of mas, dependiendo di budget. Esey ta e mundo di DMC, of the corporate incentive groups, paso nan tin, nan ta planea pa 3, 4, 5, 5 hende, y no ta un proyecto nan ta hasi awe. E ta nan gruponan, nan top performers ta haya un surprise, esaki ta bay ta na location. Dus nos ta acostumbra di traha un aña of 2 aña di adelanta. Pero berdad, manera nos yega back ta cuestion di manda un thank you, manda un proposal, gara e grupo lo mas pronto posibel. Hopi di nan ta bin un site pa bishita Aruba, tin di nan nunca no a bin, tin di nan conoce si of no. Dus e nan ta unda nos ta cuminsa cu ne pa nan conoce Aruba mas miho a banda di loke nan wak durante e show cu nan. E bunitesa cu nos tin di Aruba ta hopi great cu nos isla ta bende su mes. Si bo mustra un portret di Aruba, nan tambe wow. Anto nos ta add on tur ekiponan e opcionnan cu nos tin y nan ta keda super blown away. Dus e nan ta unda bo tin cu tap in di biaha. Anto sigui demonstra con bunita nos isla ta. Pues, bon, awor aki nos ta den down season pa nos cu DMC, so e transient ta bay pick up, dus e single traveler ta esey esaki ta temporada. Nos tin un par di grupo aki ISC, mas tanto Latin America cu Americano, pero esaki no ta temporada di DMC. E ta January till June, anto bo tin July, August, September, bo tin site temporada di site ongeveer. Anto October, November, bo por tin aki ISC, bo tin suerte, pero not as much. Aruba, asina cu nos a trece bo 2 dia di cobertura for di Las Vegas, Nevada, Merca, na unda cu Aruba tabata bon representa pa asina aki por a conversa y naturalmente tambe convence e gruponan pa asina aki nan firma y dicidi cu nan ta bin Aruba cu nan gruponan pa e siguiente temporada. For di Las Vegas, USA, mi ta Mark Benson Dance pa 24.com, nos ta e prome noticia.